Jangx mueiz duqv mv maaz hnangv naaiv. Mv deix se ganh gu'maeqc nzueic nzueic wuov norm naaic, gauh gauh wuov norm naaic, gu'maeqc biouv hlo hlo wuov norm naaic, cien gu'maeqc mbiutc jiex wuov norm. Se mbuo zorc ganh daaih mbuo muoqv daaih mbuo zoux aqv. Camv meih gorngv zoux haaix nyungc nor? Zoux nyungc mbuo mienh nyei ga'naaiv nyanc. Heuc haaix nyungc? Heuc zoux gu'maeqc borqc nor. Gu'maeqc borqc. Yie mbuo zungv duqv lauh mv gaengh maiv zoux loh. Yie zungv duqv lauh deix mv duqv nyanc aqv. Wuov zanc hnoi zoux liuz hnangv. Naaiv dongh mv deix gu'maeqc borqc se mbuo fungc nor zoux? Yiem se mbuo se mueiv maeqc daaih, nzaaux nzengc maeqc liuz se mbuo an bieqc cai nyungc mbuo zorpc zengv juqc hui mbuo wuonh, wuonh taux ninh, bun ninh naaiv gu'maeqc mbieqv naaiv. Hitv se naaiv se gu'maeqc, zingh dorng maaih gu'maeqc mbieqv maah naaiv. Se mbuo se wuonh taux ninh gu'maeqc mbieqv nqorqv nyungc se mbuo se aengx dorh daaih nzaaux nzengc. Nzaaux nzengc liuz se mbuo se aengx an bieqc cai nyungc mbuo se wuonh taux ninh lenv lenc nyei, mauv mau nyei. Se hitv se mbuo duqv nyanc aqv. Mbuo yaac zorpc dorngh yaac kuv, zorpc fanh jiu cauv daaih yaac kuv. Laengz zingh oc. Aengx hitv mbuo yietc zungv mienh muoz guangc zengv jaax hoc mangc yie mbuo naaiv, yie mbuo zoux norm video yie zoux deix gu'maeqc borqc naaiv bun mbuo mienh muoz caux zengv mangc. Naaiv ih hnoi yie mbuo gaengh duqv deix, maaih deix gu'maeqc hlorng siqv nyei. Gu'maeqc hlorng siqv maaih deix gu'maeqc hlorng baeqc nyei. I nyungc. Naaiv yie mbuo gu'maeqc, mv deix se zuqc gu'maeqc cuotv cou nyei naaiv. Cuotv cou gauh gauh nyei. Za'gengh orqc, cou nyei. Mbuo ganh daaih hnoi deix sic daaih zoux duqv gu'maeqc borqc kuv. Naaiv ninh maaih deix baav zorpc zuqc deix baav deix naaiv. Dangh mbuo ganh guai orqc. Dangh mbuo yie ganh guai, ganh guai gu'maeqc jiqv. Daaih nyouh. Ih hnoi naaiv yie mbuo zoux zoqc hnangv, yie mbuo mv zoux camv lorqc, zoux camv daaih nyanc mv duqv. Yie mbuo zoux deix dien. Yietc nyungc mienh zungv maaih, zungv mienh baeqc nyungc mienh, mienh zungv zoux nyei guonv mienh maiv wuonh. Maiv wuonh, wuonh taux maiv mau lorqc nor mienh maiv wuonh. Mienh yie wuonh juoqc hnangv. Duqv mbuo nyungc mienh se daaih wuonh duqv mau wuonh lanc. Ganh janx yaac zoux, ganh miuc zoux gorngv ninh mbuo maiv wuonh hnangv mbuo. Hnangv nor oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Mbuo mueiv dangh, maiv nzingc mi'aqv, daaih mbuo zoux fungc nor yie daaih ziux zungv bun mbuo mangc. Duqv yie mbuo mueiv ziangx aqv, nzunc naaiv. Mueiv ziangx gu'maeqc duqv naaiv yietc siang-jiex dorn. Hnoi deix daaih yie mbuo aengx zorqv ganh nguaih gu'maeqc ziqv. Naaiv ninh zuqc zorpc zuqc norm baav gu'maeqc ziqv nyei. Naaiv gorngv taux gu'maeqc borqc nor nziex mbuo Iu-Mienh nziex camv-buonc haaix dauh zungv hiuv duqv nyei beiv orqc. Hnangv nor deix duqv yie mingh nzaaux caeng daaih. Zeiz nyei fai hnangv? Ok. Duqv ninh se yie mingh zorqv zaangh. Dorh nzuonx daaih butv douz. Nzengc zaangh aqv loh. Mv maaih zaangh oc. Yietc ngaqv, i ngaqv, o, duqv buo ngaqv nzengc nyei. Nzengc zaangh nyei mv maaih aqv. Dorh jienv deix buo ngaqv nzuonx butv douz. Se yie mbuo se zorqv gu'maeqc an zengv nor caeng. An zengv. Mv deix se ziqc hui. Ziqc hui maaiz daaih, yie mbuo dorh daaih saax, zorqv wuom an zengv, zoux daaih se zorqv bieqc norm caeng deix gu'maeqc naaiv mingh an zengv. Naaiv hitv se yie mbuo se zorqv deix ziqc hui daaih an zengv, mv caeng gu'maeqc wuonh. Hitv se wuonh wuonh wuonh, hitv se deix se ninh se gu'maeqc yangh yangh nyei. Mbuo se daaih kuh nzopv gu'maeqc ndiev. Yie zeiz nyei fai yie gorngv dorngc fai aqv? Zeiz nyei bieqc oc. Deix ziqc hui za'gengh baeqc duqv. Ninh se mbuo se dorh daaih ndau dongh dongh loh. La'zih. Ninh nor deix jiex maengh duqv. Nongc guaix nor. Naaiv se yie se ziux meih zoux hnangv, naaiv yie mv haih zoux. Gormx oc. Naaiv fungc yangh nzengc aqv. Dorh an za'naaic naaiv. Gorngv. Mbuo maaih maanc zong hnangv. Zong bun ninh gu'maeqc mbiev cuotv hnangv. Yie mbuo nziex maiv huaax daaih. Nor deix zong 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 hitv zong taux gu'maeqc mbiev cuotv liuz se duqv. Naaiv kuv baeqc nor naaiv oc. Mv za'gengh hmien deix lorh, yie kungx daaih. Ih kaax cuotv niaa. Ih se mbuo se an za'gengh wuom, namv namv namv, gu'maeqc mbiev cuotv mingh, se dorh mingh wuonh taux zanc ninh se mau mau lanv lanc ninh se zorqv cuotv daaih nyanc naaiv loh, mv zuqc naaic. Duqv ninh se mbuo se zorqv wuom an zengv wuonh loh, zoux gau zungv gu'maeqc mbiev cuotv nangc nzengc, gu'maeqc gox daaih. Guv zungv mv haih fu nor zoux aqv. Wuonh daaih se yietc guai kuv hnangv. Tiv se wuonh taux ninh mau. Duqv yie mbuo se mangc gaax, wuonh duqv yietc muonz, mangc gaax hitv se ninh se fungc deix nor yie mbuo wuonh naaiv gu'maeqc borqc naaiv, mienh muoz. Mangc daaih se zungv kuh nyei oc. Mbuo mienh muoz beiv duqv baeqc norm dorngx zoux naaiv gu'maeqc borqc mv zoux orqc, yie mbuo naaiv yie mbuo hnangv gaax haaix dauh zungv zoux jiex nyei nor. Naaiv ih muonz ninh mbuo zoux, ninh se gan zengv nor mbuo cauv daaih ninh lanv lanc nyei gauh faaux kuv deix. Se ndamv deix daaih se gauh kuv nyei. Mbuo zorqv wuov ga'naaiv gaam zorqv dorngh baeqc an zengv orqc. Dorngh baeqc an zengv ninh aengx kuv deix. Se mangc gaax. Uv, mangc daaih se kuv haic oc mienh muoz. Naaiv duqv yiem. Se an deix gaax. Naaiv an deix đường mì aqv. Duqv an zengv. Gauh kuv nyei. Naaiv mbuo aengx oix nyanc mau nor mbuo aengx wuonh, aengx wuonh dangh duqv zuqc nyei naaiv. Naaiv nor zungv mau, gorngv gaengh lassi maiv mau nyungc. Mv baac nzengc gu'maeqc mbieqv orqc. Cingx mbuo zoux gau, naaiv gu'maeqc gox deix daaih mbuo zoux maiv nzengc, zoux maiv duqv ndaangc naaic nzengc wuov gu'maeqc mbieqv. Yie seix norm orqc. Meih seix gaax. Yie nor yie mangc daaih yie mv gaengh seix aqv. Dangh yie ziux cuotv yie daaih seix. Maaih fai nor? Duqv nor buoz-ndoqv nyei bun nor, ba'laqc kuv aqv. Kuv nyei. Ndang mbiaangc. Ov, hnangv nor se yie zungv bieqc oix nyanc yienh loh. Mienh muoz haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo zorqv norm buoz-ndoqv nyei bun yie mbuo oc. Yie mbuo ih muonz yie mbuo zoux duqv naaiv gu'maeqc borqc kuv haic oc. Mienh muoz caux mbuo nyanc maengc borqc oc, laengz zingh camv mangc yie mbuo video oc. Naaiv ninh cingx taux mbuo zungv liemh nzaih muoz-doic caux mbuo nyanc oc. Se kaax ganh naaiv lanv lanc nyei daaih nzueic gau. Duqv oc, laengz zingh, bye bye.